kachirong pipia hin pen kai pani cheklang sora ra phan long le pata kiron Karbianglong Labor Union jirikinding aro tum ke chengsi krung sai me kangni Pinia dapa birtalong penili sami deng mir kilingpi non birtang ton pen arju ponekta KATV hin pen ke panong pon Karbianglong aro kido an inglong aso phan purthimia ki mangpa thepi en pon pen aki joy pen long le pata kiron pon ason thak thak si lakha kretroxi socheng thenta constituency ke parlo kaipani cheklangso arara tuma phan satami KACEM kachirong pipia hin pen longle pata kiron pon longle pata kiron pona mealong burasing phangcho hin pen me kachipahem phuponalong aluhiaman em kachirong pipi mandal president kamsing be education block chairman komol teron district mohila morcha secretary potmatok bp lapen east karbianglong kisan morcha vice president khorsing singnar alanglitum kachitongdun along kaipani araratum chitongdun si methang alongle pata chodeng dun rinti Anpart alabang somelong socheng dhenta constituency MAC sangpi kachirong pipi alangli EM anghoi longlo pura socheng araratum ani cheparong pen EM kachirong pipi aphan karcho sai setami deng ponsi KAC ke japon CM rong ha sang ho phan setami kachuro pajir ponsi mesen pen longle pata kirona jaime pajut pon ni cetong lo mana warang kila ni bang aja lingo la prang samang lo tapi nona piwang tu kipinang la sila pangso atawat koson se selama la hayam anak kelang la pangso aku isi bangke dadak aku kiwang dekang hut kusip kota sota rata tu kota kinang ku la kota ki aja lingo lo la sila dak kuluni pengen la sila pangso kota dan kira la pan kiwang lo masih pini lang ditumhan kota ni dipajakan lo koning samping lo masih di development na putak bangke kunaan kelaan la non jitu cek langsung walo la to turi pen mudok muka la pangso adak jitu non kipon bangke itu mesiem dan chief minister pan itu cururin itu malong laan ke kosto rata tu la bangso an ke kosto pen pini la bangso nanga pacun kono poke itum CM sa pen itum kumonto bisa sermasa rapan ke curu pik lo nilihin pen curu pik ba socheng hanta arab pen nilihin pen curu la pen kaprek abang ke development aptak la kuan ma ke develop lagi la hai mata dopon bom lo developon bom lo la si parti ahin pen la hai rempon bom lo socheng thenta pen bharat phangcho KATV news Karbianglong Labor Union jirikinding aro tum ke chengsi krung sai me kangni Lakha sirkep amreng MAC constituency hempi jirikinding along ke chengsi Karbianglong Labor Union klembang ame padopon KALU me phu kangbura be kachipahem phu pona me along alu hisar poman pen district ke thom Karbianglong best Karbianglong lapen dimahasaw along labor board chairman khorsing timung kachitongdun along KALU tiripi me phu chondrorongpi Junbang beren sing kathar pen danglok ki ongdung atum chetong dun rinti Karbianglong alo industrialong asai do an lapen a department tinalong sita la labor asai ke Karbianglong labor atum ansi sai ke claim chirai dun lap nang po pusi labor board chairman khorsing timung pen than pachini teka Ingrum the nilifan labor board chairman Nilimen crossing timu, pen nilirong ke nili hidipi sarmen keling village. Nili Karbianglong Toma Council nili dak, daitun nilifan dakau tinang hongsim, nang daitun nang pira pi nitung, kidam tang nilifan central misong dan nitung numram pilo, lapen nitung kado kave ladak, di masa Karbianglong East West, nili homosting korto, apa ni kan daitun nang pira pi nili kam tem nang kau. Pini nitung evangke dak lapuelo. Nitum karbia khai nitum chongdak chitulu longle la penitum karbia khai nitum chongdak chitulu yawai sar jakong rang lai pe mealong kachitong arata tuma phan chitimalan pusitami ron tekang lapen kewang jilang arni ke speaker omate blanket pusitami ron ponji pusi kachitong arata phan pachini tekang ratong ke hulu nai bangke lakke levar fisam hi thonang po lake nilihin phanang pipo nili dokumen nang lon ni already petang lon po levar thonang po agi bawas di pathai po
state government of Asai po la bang sa job card ke afrang bang long ria lo non bang litum hatosi ilitum account ni ke thap la bang sa job card ke yo la posona vai sar bang ke litum non dak tu hang sar ko yo ni si litum phan pini la bang so aja kong horang lang ipi bang ke ilitum phan claim dam pi bom lo la si litum non la Henry ki game sa kan bang ching bai ching sai kon si tum phan pini te tum phan thik pi pon lo si la tu hang la levar free ki phan tai tum phan nang li pi pon lo nang pi pon lo la sini tum non la ka dog levar non tum chingru bom lo la pen levar tum ki claim ki dam poi phan tum dem pon no la pen tu war phuri pon tum chong dam no la sin non mang tum kar khai ta ni ke ining ki thi ining pung lo la sini tum kar bia khai levar tum chong da chetu kar ben ha kan ke jo la lo la pen isia bang ke non ki bang yin kan suri kan phone kan ke January ku bang tum ke la cart e sukuri po cart la meni tum la anu tin pi phan ma te kar bona ke levar kar ke ni tum sa par pen ke chairmanship pen tabang lo council pen lati labang so labor along ko people sin tum form nang kok ma de seng nang kok ma prute tum kar biang long ara da phan ajoi ni ma de elimina kachira kompon ja a bidi phan sin tum labang so ang deng deng nang ko nang le News report KTV News. Alang itu macam report kangtung lalu je, nang le tum la so truck terminus, ala so hem tu patang pun pa major pa nang le tum duty semil pedo nang jipu semil tum chunu report kangtung, duty tono le putang pe ajo kangri kangtung sedamil ada wang pen la hai ho. Pinya berta ke lansi kangton pon iklo, domi thak me kardong.